thingpi dawn inla, check up ah i chia di leh i kinaw ngailo di maw? Naute la phong inla. Bawi, hung tho tau o, devotion mang tai tiu e. Ka kiman ta ve, hung o le devotion mang tai tiu e. Bawinu, ka Bible kha hung la ti, hun vak mang pan tiu. Tu zingkal hi, la nu tawh, hai lo, la nu check up a pui ding ahi ziak un, zingkal kha ma tak ah devotion mang i tin u. Tu zingkal a ginna thu tawmcha gen khawm ding hi. Ginna ah chun la um nau em ti nangma ngei kipatep sek unla, ki en chian un, ahiloleh nangmau ah chun Khrista um hi ti la kihechian pua a hem? Deilo la hilo ngal ua chun, ginna hi thil poimaw ma ma ahi. Ziak a chun Pathian thu hi thutak a um a, a lem lem ah, a ging dan dan a um a, a tak tak ah, mi mulona ahiloleh ei ngawn i umna ah i Pathian ginna kha sumangthai sugei thei hi ziakin, a bîk tak in naute gel a ding poimaw ka sa. Kei leh la nu hi ka hiu le, se leh pha leh, tulai a ding ah chu, i law a tam lo le le, thasin ah sum leh pai neu khat khat law i hi. Mi et dan in le, a chateu haw khu nuam a sa ve, ahiloleh sum leh pai le kin ting u, ahiloleh a doi doi nu leh pate kiang in a don u ti haw bang chu mi holimna le hi mai thei ahi. Ziak a chun, ginna hi thil poimaw ma ma ahi ti hechian in, bang hun a le, tu nung le le min, a nu tawh ken ka hung dampi lo tak u le le, amau hi officer cha ahiloleh, a doi doi ne, a doi doi nei, ahiloleh a hindan mang sian a ti haw hi mi na hi ahi. Hi chu hi la zang lo dingin, lei ah i nei hi, zingkal a hun a hin, ka hung doisak a, Ephesa bung 5 châng 15, châng 17 a tawp pen a dingin, la hindan chu migilote gual a um lo in, mipilte gual in pilvang tak in um zaw. Chan chun gen i tin, tampi gen un le devotion hun chomcha hi ziakin, chan chun mang ing ka. Pauchap i tiu. Chia nuam un la hung tung pai u aw pa. Awle, awle, awle. Hung lut u aw. Um u maw? An la ne zo tau em le? Ne zo zing nai di hem, bêk thum set kinei nalai a. Neu, an la kinêk zing aw, ken ka hung tung lam leh kinêk nang ka. Awle, awle. Nuamsa ten hi ta la maw tulai chu ais. La ngo kiu kiu zing ta. Et le la lawm deu te. Nuamsa diak di hem e. Nuamsa thim hi ta'n le. Lawipa bang hileh, nêk thei a nai pen in Old Bazar lam in va cha te. Gilkial le a um a, lawinu le gilkial intin, la du du va cha mai aw. A nai pen a Old Bazar lam bêk in aw. Sawt di chu kihe sa chi la. A ti leh i nu i pate khoi lam ah phau em le? Zingkâl than a va pawtdok uh kha lam. Aw, khoi ah? Ka khoi ut puai. Tet dut chin nang hile mi genlo lam lam. Eite gel ngen ki um ta bang i bawl ta di le. Va kichumang ti lam ah khun chia. Nang kiang ah i um phat leh i mang ut ngai puai, bang cheng gen le hinle. A ti leh Boinu, lei ngai tuntun sek em tulai? Ngai tuntun diak puai, ngai tuntunna di le ka he puai. Gen ut khat ka nei hi u. A gen tang u, gen tang u. Sûn thiangtho ei kigu mai diam? La tak tak ahi hem e? Eite gel chawk ki um ah bang ziak a nang kiang ah zuau ka gen di? Ti chu kichêng ding la ti leh kichêng zing di kom bang. I nu i pate'n lo kâl in la van va siam ta, kichêng ta di kom leh a khawk em? Ka hung tawt mai mai ahi. He u, kichên chu vang khawk ka sa puai, ahinla kiguk thaw vang ka ut puai. A ziak chu mihing in hunbî hi pathum ah kinei a, pian ni, kichên ni leh thi ni hi ahi. Zia pathumte lak ah chun kipâk ni leh lopi ni ding pen chu kichên ni hi ahi. Kichên ni bêk ah hin Pathian le hingtu ka nu leh ka pa ka chawihoi ding ahi. Nang le kingaitua in aw. Awle, tu la thugen chun ka rei, ka mit a suvâk khop mai. A bang cheng hileh le bawl ding ka nei a, hun dang leng vâk zel nang ka aw nau, a la dingdok phot mai ka aw kei le. Awle, hi mai hi aw leh. Awle. Va that ti, zia khu va that ti. Zia chu le that zo lo, lawm lawm mai. Your team destroyed a turret. Victory! Zo ta chu. Thil khat hung dong kit ngut ka e, kipat ma un. Nang un kikhopna um lo hi bangtin la gel lo em? A numei ti mai lo leh bang gen di? Upai um lo. A leh, biakna kikhop sung ah bang hun nuam la sa pen lo em? Kei chu la sak nuam ka sa pen. Ken chu thugen nuam ka sa pen hi. Kei chu nuam ka sa vek hi. Ei u haw hi, kikhopna um lo leh Pathian um lo gual ah i gel khâk uh ahi tin, kikhopna um theilo hi a pha pen hi ka ti puai. Ahinla, a um theilo tâk inle Pathian hi, Pathian hi zing tho hi ti i lungthim a het zing a poimaw hi. A dik ei Mik la gen chu. Aw, hello. I ka hi. Bang e? Bang? He u, bang a ti zu la dawn ziang? Nang zia gual ah chu hinkhua la mat ahileh, kei bang suak ta di? Kei la nau hi ei lungse lo ma u. I nu leh pa'n van a pat in hung en leu le, la umdan hi pan a ta la lo ding ahiu em? Tu hi ei ti gel chau ki um ta, nang zia gual ah chu la hung um nâk lai hileh, Bang i suak tâk di u? I nu leh pa ei thuhilna haw kha hemil la tam? Nang la het tâk lo maw u? Hung lut u aw. Hung u maw, hung lut u, hung lut u. A la kitung u aw, ka u va ko ka. He u, hung suk aw. Aw, bangti le la tiu a hem? Bang le ti mawng dik di hem, khawlai leng a hung vâk mai mai ka hiu. Aw, kipak um e, i tute la hung vâk u. Chu kuama le chu gen thei hi, ahinla, hun chomcha vak mang ding kisai tin u, dingsa nung gen ing ka ti. Tuni ka hung na kalsuanna ziak uh hi, mihing chia dan ah chun i vak ngaitua ahileh, i bawl ut pen pente le hi pua, mihing in i tuak ut lo pen pente tuak kha hi ziakin, i puaknat um le i sa, thina'n i chung in vaihawm a, mihing hina dawl ah chun puak dan le haksa, hetthiam le haksa, Pathian khut ah i kikolsak lo ahi chun, zia hi thina hi thepna hi pua hinla, eima'n thepna i kipuilutsak theina ahi ziakin kiven a poimaw ma ma zing a. Mihing chu khatvei hun khat ni phat leh thi ngei ding ka hi ti hi i lungthim in koi chiat le hin doi um a, a puak dan i thiam lo ahi chun, a dam laite hin le a thisate ngaituana'n i hinkhua man tam tak hi man lo ah i mat khâk ding uh hi a pha mai ziakin, tuni hun a i hetsau le hi mai thei ahinla, doisak ziak ah ka hung kalsuanpiu ahi. Tunung ah i khensate, i nu i pate ahiloleh i suapite haw tawh kimukhawm kit ding kinêm in en le, i dam lai hun chomchau hi man tam tak in mang chiat thei leu in ti hi i kidoisaknau ka hung kalsuanpiu ahi. Chuleh, ei a dam laite haw hin le, Pathian a ginna det tak i nei uh a kul in a poimaw a. Kei uh hung kalsuante ka hiu a, a in nei lamte le la hi tho. Tunung ah vangam ah i khensate mu kit ding kinêm hi ziang le hinle Pathian a ginna det tak i neilo ahi chun, i dam lai hun hi a thawn a mang kha ding i hiu a. Ziak ah chun Pathian a ginna det tak nei kawm ah, ama muang ah i nisin hun mat dante haw kithada lo hial ah, bang gual ah hunte hi mang leng, Pathian doi lam ahi na diam, Pathian a kipâkna diam ti hi i buaipi pen uh hileh ti chu ka doisaknau. Doisakna thu tamtak gen ding le um kha thei ahinla, zia tiang ah chun gen ding kisai tin, Lalpa'n i gendaw sunsunte phatchuampi chiat thei dingin i chan ding chiat un ei malsawmpiak hen la. Pathian âng ah kun in pauchapna nei hitiu. Memberte vethâkna hi committee in le kinei thei leh pha ding ka gingcha e. Kive kim zo sek di hileh chu khawk lo di hi. En gel phâk a le la kinei kei lo ti kha hun la hung mang ah pha e. He u, dan a lawi upate hung thugen haw kha i nu leh pa gen ding sik ah gen ding ah Pathian in a hung sawl hi dei ve maw? Ahi ngut ve Mabawi. Vangsiatna hi Pathian naina sâng in phatsanna'n ka la mang kha ta. Pathian hi bêl tâk leh ging tâk him chu a la hi hi lam. Aw Lalpa, khawvel ah ka ngai pen ka nu leh pa le lau piak a, ka hetthiam lo ziak leh ka lungthim nat tâk lut ziakin nang ka hung ginna ka la piak mangchan kha ta. Lungsiat tak in ei ngaidam in. Tu'hin vang ka hethiam tai. ka nu leh pa'n ei nusia ta maleh, ka nau tawh kei hi ei umpi zing in, ka ginna hi pian mangsan talo dingin ei panpi zing in aw, Lalpa.